De Corycei Metu, auscultantis eos, qui non Romano utuntur sermone. Erasmus et Udalricus. Erasmus. Hem, qui siclo queris? Udalricus. Ut loquor? Erasmus. Est ne hic sermo abendus? Udalricus. Cur non? Ita mater me instituit. Erasmus. Nostine nobis indicta esso verba, quae matre didicimus. Udalricus. Quibus tum temur? Erasmus. Latinis vel Romanis. Udalricus. Quis itas ancivit? Erasmus. Praeceptor constituit Corycaeos, in eos qui non Latine sonant. Udalricus. Quid faciant illi qui Latini sunt expertes? Erasmus. Hi aut silebunt, aut ut possunt Latina proferent. Udalricus. Sed quid juat male Latina fari? Erasmus. Qui loquendo delirat, ab eruditione debet instrui. Udalricus. Ah, idae cumst? Erasmus. Oh, timeo mihi male a clanculario illo Corycaeo. Udalricus. Ah, ego autem vanu non vertero. Erasmus. Ipso oppido, timeo, quia ferulae podicem subdro portet. Udalricus. Cutis mea ad ferulam occalluit. Erasmus. Aha, aliud certe diceres, si ad ferulam tibi res rediret. Udalricus. Quitum, quando corrigor, dentes comprimo, quod ictus non sentio. Erasmus. Ah, ego quo nabor ut caligae meae liguli sint constrictae diploidi. Udalricus. Non solet praeceptor ligulas cultro solvere? Erasmus. Nondum visum est mihi? Udalricus. Sed mihi saepiscule contigit. Erasmus. Fortassis iste praeceptor tuus fuit plagosus. Udalricus. Immo saevior orbilio.